Nyob zoo, hnub no ces tshuaj zoo mob duav sam duav los txog lawm ne yom, ces yuav pib xa mus rau sab Amelikas teb. Ces xav tau tshuaj kho zoo mob tsev tub, tshuaj sov cev los yog hais tias tshuaj txiv neej muaj zog, tshuaj peem dab peem hiav peem pob, los yog tshuaj kho mob kis li vas, tshuaj leeg laim nqaij sib kis ntawm kev nkauj kev nraug, los yog tshuaj tuag tes tuag taw caw yaum tu leeg tes leeg taw ces hu rau kuv ntu nkuav es yog 8434885393 no yom. Ces yuav los npaj cov no yuav muab ntim rau yuav xa mus rau sab Amelikas teb thiab sab Nyab Laj teb no na, cov no na. Hnub no xwb ces twb tau npaum li no lawm thiab yom. Mus zoo tiag tiag thiab tsis tas li ntawd siv los ok heev li thiab na. Leej twg xav tau ces hu rau kuv tus nkuav es li ntawd los yog sau ntawv rau kuv hauv fev no na yom. Kuv yuav xa tau rau nej tsis hais nyob sab teb chaws Amelikas los yog nyob rau lub teb chaws twg li. Qhov Nyab Laj teb no los kuv yeej xa laib tag nrho li na. Cov no yog xab npum da dej dawb, no yog tshuaj hli thoj kho zoo mob tsev tub poob qis xiab xiab chaw mos los yog tso zis them them txob txob khau khau muaj paub paug coj koj nco dawb loj thiab. Cov no yog tas taj cov kuj kho ib yam li ntawd thiab yom. Cov tom no yog tshuaj sov cev, cov saum no yog tshuaj qab los na. Tshuaj qab los kom qab los noj mov yom, ho ib co tshuaj muaj mis ces tsis nyob rau ntawm no lawm.